Tes karaoke dulu. Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamatis shalah. Allahu Akbar la ilaha illallah. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. استووا صلي فرضه إشاء 4 ركعات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
أكبر الله أكبر. بسم الله. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في السماء وهو السميع العليم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم الذي لا إله هو الحي القيوم وأتوب إليه. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرا حمدا ناعما حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ارزقنا ذرية صالحة إنك سميع دعاء. رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. اللهم افتحنا فتوح العارفين يا حنان يا منان يا فتاح يا رزاق يا غني يا مغني. اللهم اكفنا بحلالك واغننا بفضلك. اللهم نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى ونسألك الصحة والعافية والسلام والسعادة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Salat Ba'diyah dulu. Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du, fa nas'alullaha ta'ala maghfiratahu wa sitrah. Ma'asyiral muslimin, jamaah yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Shadaqallahul azim. Para jamaah, mari kita panjatkan rasa syukur kita kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala yang memberikan kita kekuatan, memberikan kita keyakinan, memberikan kita kemudahan untuk melangkahkan kaki kembali untuk beribadah sholat tarawih pada malam hari ini. Kenikmatan ini patut kita syukuri karena dari sekian juta, sekian miliar umat Islam, kita termasuk dari hambanya yang pada malam hari ini, di malam yang mulia ini bermuajahah, saling bertatap muka untuk bersama-sama beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka nikmat yang luar biasa ini mari kita syukuri bersama. Shalawat serta salam janganlah kita lupakan untuk kita curahkan kepada junjungan kita, manusia yang paling sempurna, al-insanul kamil, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita kelak diakui sebagai umatnya sehingga kita mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam ayat Al-Qur'an yang kami kutip tadi, Allah Subhanahu wa taala berfirman, innalladzina, mereka, sesungguhnya mereka, qalu, yang mengatakan, rabbunallahu, Tuhan kami adalah Allah, tsumma istaqamu, kemudian mereka beristiqamah di jalannya Allah, tatanazzal, akan terus turun kepada mereka, alaihimul malaika, para malaikat-malaikat Allah. Nah, maksudnya apa? Di sini orang yang beriman mengakui, mentakrir secara lisan, secara zahir, bahwa saya beriman kepada Allah, saya orang Islam dan saya beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian istiqomah. Apa itu istiqomah? Continue, terus menerus ya, di jalan Allah, melaksanakan kebaikan, melakukan ibadah. Maka bagi mereka apa? Tatanazzalu alaihimul malaika, malaikat-malaikat Allah itu akan terus datang kepada mereka. Ngapain? Memberikan bantuan, pertolongan ya, atas izin Allah tentunya. Alla takhafu wa la tahzanu, dan mereka sekali-kali janganlah takut dan janganlah bersedih. Wa abshiru bil jannah, sampaikanlah kabar gembira. Abshir itu kabar gembira kepada mereka. Apa itu? Surga, dengan surga yang dijanjikan oleh Allah kepada mereka. Para jamaah, satu garis bawah yang saya sampaikan, yang ingin saya sampaikan pada malam hari ini adalah tentang keistiqomahan. Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan istiqomah itu continue, tapi continuenya dalam kebaikan, continuenya dalam ibadah. Misalkan, wah saya wis terlanjur nggak tahu sholat subuh, ya wis istiqomah lah, nggak usah sholat subuh. Nah, itu bukan istiqomah namanya, istirahat. Istirahat, bukan istiqomah namanya, istirahat. Benar juga ya. Istirahat. Yang dinamakan istiqomah itu adalah kebaikan yang dilakukan secara terus menerus, continue, tanpa ada putusnya. Dan Rasulullah pernah ngendikan, apa itu? Ahabbul amali indallahi, nah, sebaik-baik perbuatan ibadah ya di sisi Allah itu adalah yang continue wa in qalla, meskipun sedikit. Yang continue, yang terus menerus meskipun sedikit. Contohnya apa? Misalkan ada yang sregep sholat duha. Fadilah sholat duha itu luar biasa jamaah sekalian.
Kalau kita sholat duha 2 rakaat, maka Allah akan mencukupi kebutuhan kita. 2 rakaat saja setiap hari, maka Allah ya menjamin kebutuhan kita tidak akan pernah tidak terpenuhi, pasti terpenuhi. Apalagi ditambah 2 rakaat lagi 4 rakaat, pasti akan bergelimang rezeki. Maka jangan sampai kita melewatkan sholat duha. Ya, sholat duha cukuplah misalkan kita istiqomahkan 2 rakaat setiap hari. Kata Rasulullah, ya, jangan bebani dirimu dengan sesuatu ibadah yang kamu sendiri tidak mampu untuk menjalankannya. Ya, maksudnya apa? Allah itu memberikan kita kemudahan. Ibadah-ibadah sunnah yang bisa kita istiqomahkan tidak harus banyak. Sholat malam 12 rakaat, capek kalau tiap hari. Ya sesekali lah boleh, setahun sekali gitu. Boleh. Tapi yang istiqomah minimal kita ada pegangan, ada senjata. Untuk apa? Untuk tameng kita, untuk perisai dalam hidup kita. Oh, saya alhamdulillah istiqomah. Apa? Masukkan kotak infak. Nah, berapa? 2.000 rupiah misalkan. Atau berapa won di sini? Ya, 500 atau 1.000 won setiap harinya di kotak infak masjid. Istiqomah. Walaupun cuma seminggu sekali, istiqomah. Nah, amalan yang sedikit yang diistiqomai ini yang akan menjadi perisai, akan menjadi benteng diri kita agar tidak terjerumus kepada kemaksiatan. Maka di bulan suci Ramadan ini sehari-harinya kita dituntut salah satunya untuk melaksanakan ibadah yang istiqomah. Ya. Jangankan yang sunnah, yang wajib loh itu kita disuruh istiqomah. Apa itu? Puasa. Kan tiap hari kita diwajibkan berpuasa. Maka momentum bulan suci Ramadan ini adalah momentum yang tepat bagi kita. Kalau kita mau memiliki ibadah yang istiqomah, maksudnya di luar yang wajib. Kalau yang wajib ya tetap wajib, tetap harus dilaksanakan. Kudu harus wajib, binti fardu ain, sholat 5 waktu, bayar zakat dan lain sebagainya, itu istiqomah terus. Maksudnya adalah amalan sunnah yang dapat kita kerjakan di luar ibadah yang wajib. Kita mau istiqomah baca sholawat sehari 100, monggo. Sehari 10, silahkan. Mau istiqomah sholat tahajud 2 rakaat saja setiap hari, silahkan. Mau membaca Al-Quran misalkan 1 hari 1 kaca, 1 halaman atau 1 lembar, monggo silahkan. Nah, mumpung kita ada di madrasah Ramadan, ada di pesantren Ramadan, yang mana memang kita diskenariokan oleh Gusti Allah untuk tetap bisa beribadah secara istiqomah. Semoga Ramadan kali ini menjadikan kita hamba-hamba Allah yang memiliki keistiqomahan dalam ibadah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sholatul qiyam yarhamukumullah. Sholatul la ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر
كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها أين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل عليه يا رسول الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل عليه يا رسول الله. الله أكبر. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل عليه يا رسول الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اللهم اجعلنا بالإيمان الكاملين وللفرائض مؤدين وللصلاة حافظين وللزكاة فاعلين ولما عندك طالبين ولأفك راجين وبالهدى متمسكين وعن اللغو معرضين وبالهدى متمسكين وإلى الجنة داخلين ومن النار ناجين ومن طعام الجنة آكلين وتحت لواء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة سائرين وبحور عين متزوجين ومن سندوس واستبرق وديباج متلبسين ومن لبن وعسل مصفى من الشاربين بأكواب وأباريق وكأس من معين مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك فضل الله وكفى بالله عليما. اللهم اجعلنا في هذه الليلة الشريفة المباركة من عبادك سعداء المقبولين ولا تجعلنا من أشقياء المردودين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل عليه يا رسول الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله. اللهم صل عليه. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
شرور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله من حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك عفو كريم تحب عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. آمين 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 يا الله يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما ونسألك قلبا خاشعا ونسألك لسانا ذاكرا ونسألك عملا متقبلا ونسألك دعاء مقبولا ونسألك الصحة والعافية ونسألك تمام العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك الغنى عن الناس. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتضرعنا وتخشعنا وتمم تكسيرنا يا الله يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت صوم غد أن أدائي فرض شهر رمضان هذه السنة فرضا لله تعالى. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على ربي صل عليه وسلم. اللهم صل عليه. Pagduan dulu. Namanya oh, pesto. Ledala. Yes lah.
tim di grup men kok ya kok kayak Bandung nggak salah yang buruan lo Lagi mas. jangan dulu kok pinter ya rakyatan sekaya begal Oke. Wah, siap. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وأولاده وذريته وعلى آل بيته وقضى حاجاتنا حاجاتكم ونوصل إلى جميع أولاد آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا شاء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير. وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة. وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قديرا من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا صدق الله العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du, fanas'alullah ta'ala maghfiratahu wa sitrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jamaah yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, melanjutkan kajian kita dalam kitab Fiqhu Al-Hikayah, fikih hikayat tentang permasalahan sholat. Sholat ini banyak diceritakan karena merupakan tiang agama. Biar pondasi kita kuat, biar bangunan kita kuat, sehingga kita bisa menjalankan ibadah dalam agama Islam ini dengan percaya diri. Al-Hikayatu Tsalitsah, kisah yang ketiga di fikih hikayah ini adalah fi afdaliyati jama'atil isya, keutamaan berjamaah sholat isya atau berjamaah sholat isya. Ya. Gimana? An Ubaidillah ibni Umar, ada sahabat namanya Ubaidillah, ya, Ubaidillah bin Umar Al-Qawariri radhiyallahu taala anhu qol, berkata beliau, lam yakun yafutuni salatul isya, tidak pernah sekalipun saya itu melewatkan salat isya fil jamaah, secara berjamaah, qot, sama sekali. Ya, selama hidupnya ketika beliau udah aslam atau bermasuk Islam, tidak pernah sekalipun beliau tidak sholat isya berjamaah, pasti sholat berjamaah. Saking tahunya beliau fadilah, keutamaan orang yang sholat jamaah isya. Fanazala bi lailatan dhaifun, kemudian suatu malam ternyata Ubaidillah ini kedapatan tamu. Nah, tamu bengi-bengi, ada tamu malam-malam, ya, ke rumahnya Ubaidillah. Sementara ada hadis mengatakan la yu'minu ahadukum hatta yukrimu dhaifahu. Ya, jadi kita tuh harus menghormati tamu kalau datang. Bahkan Rasulullah itu nyugoni makanan yang terakhir yang ada di dapur beliau. Saking pengen ikramu dhuyuf, ya, menghormati tamu. Maka sahabat Ubaidillah ini pun pengen menghormati tamu, sehingga nggak mau meninggalkan tamunya sendirian. Ya, dijamu terus, kemudian dijagongi lah istilahnya itu, ditemoni, tidak ditinggalkan.
Fasyaghaltu bisababihi, sehingga saya itu sibuk karena melayani tamu tadi. Wa fatatni sholatul isya'i fil jamaah, karena saya tadi itu terlalu sibuk dengan tamu tadi, saya itu kelewatan sholat berjamaah di masjid yang biasanya saya selalu istiqomah terus sholat jamaah. Karena tamu ini datang malam-malam dan saya pengen menghormati tamu, ternyata sampai kelewatan sholat isya berjamaah. Fa kharajtu, maka karena saya iling tadi, saya belum sholat jamaah. Ketika tamunya sudah pulang, akhirnya saya keluar rumah. Ngapain? Atlubus sholata fil masjidi al-Basrah. Beliau itu keliling masjid, masjid di desanya Basrah, ngalor ngidul, dari timur ke barat, selatan ke utara, nyari, bukan nyari jodoh, nyari masjid, mencari masjid yang belum melaksanakan sholat isya berjamaah. Nah, ini keunikannya kalau di Timur Tengah itu sholat itu biasanya bertahap, berjamaah sekalian. Kalau di sini, kalau di Indonesia itu kan barengan. Misalkan sholat jamaah Jumat setengah 12, hampir semua sholatnya setengah 12. Tapi kalau di Arab Saudi atau di negara-negara Timur Tengah itu bertahap. Masjid sini jam setengah 12, yang masjid sana jam setengah 1, masjid sana setengah 2. Nah, seperti itu. Kenapa? Karena umat Islam ketika saya Jumatan siang itu kan banyak yang bekerja, ada yang di pasar, ada yang sopir dan sebagainya, memberi kesempatan bagi mereka yang bekerja agar bisa tetap melaksanakan sholat Jumat, sehingga ada tahapannya. Dilalahi, sahabat Ubaidillah ini ketika mencari di masjid-masjid di sekitar Basrah, kota Basrah, ternyata semua masjid yang ada di sana itu sudah melaksanakan sholat isya berjamaah. Fawajadtu annas kulluhum qad shallu. Nah, di masjid-masjid itu sembahyang. Akhirnya apa? Tanya ke rumah-rumah. Sampai tanya ke rumah-rumah, adakah yang belum sholat isya? Wahai saudaraku, ada yang belum sholat isya? Tanya ke orang-orang. Dan ternyata beliau mendapatkan semua orang yang ada di kota Basrah sudah sholat isya berjamaah. Wa ghilatil masajid, dan masjid-masjid sudah dikunci juga. Faraja'tu ila baiti. Nah, karena saya tidak mendapatkan masjid yang masih belum sholat dan semua orang sudah sholat, akhirnya saya kembali lagi ke rumah, pulang dengan tangan kosong, belum sholat isya juga. Kemudian wa qultu, aku mengatakan pada diriku, waqad warada fil hadis syarif, agar ngedem-ngedem hati ini, aku ingat ada hadis yang mengatakan anna sholatal jama'ati tazidu ala sholatil fardi bisab'in wa ishrina darajah, bahwa sesungguhnya sholat jamaah itu kelebihannya daripada sholat sendirian adalah 27 derajat. Oh, berarti sholat jamaah itu 27 derajat pahalanya, sholat sendirian cuma satu. Akhirnya fasolaitu, aku sholat al-isya, sholat isya 27 kali, sab'an wa ishrina marrotan, 27 kali sholat isya, 4 rakaat salam, 4 rakaat salam, 4 rakaat salam, sampai 27 kali. Tsumma numtu, akhirnya saya bisa tenang dan bisa beristirahat. Fara'aitu fil manam, namun demikian ketika saya tidur, saya mendapatkan nightmare, mendapatkan mimpi buruk. Apa itu mimpi buruknya? Ka'annani ma'a qaumin, seakan-akan saya itu bersama seorang jamaah, bersama segerombolan jamaah, ala khailin wa nahnu nastabiq. Jamaah itu semuanya naik kendaraan, naik kuda, semuanya berjajar naik kuda semuanya, dan kami berlomba dalam sebuah pacuan kuda.
Wa ana arqudu ala farasi fala talhaquhum. Ketika kami memulai perlombaan pacuan kuda tadi, ternyata semua orang itu jauh di depan saya. Kudanya sangat kencang semuanya. Saya mencoba memukuli kuda saya agar bisa lari dengan cepat, tetapi satu pun dari mereka tidak ada yang saya lampaui. Saya tertinggal jauh di belakang mereka. Faltafata ilayya ahaduhum. Nah, karena saya berusaha keras tapi enggak sampai kepada mereka, saya teriak sehingga satu orang di antara mereka memperhatikan saya, akhirnya memelankan kudanya. Nah, karena kudanya pelan, akhirnya bareng dengan saya. Dan dia noleh ke saya. Wa qala li, dan yang bersangkutan mengatakan kepadaku, la tut'id farasak. Wahai rajul, wahai Ubaidillah, katanya, jangan kamu mencapekkan itu ya. Jangan kamu terlalu memforsir tenaga kudamu. Falasta talhaquna, kamu tidak akan sekali-kali bisa menyaingi kami. Faqultu lahum, maka aku menjawab kepada mereka, 5, kenapa? Saya enggak bisa nyelip kalian semua di sini. Dia mengatakan, qal li'annana shalainal isya jamaah. Karena kami semua yang ada di depanmu sudah sholat isya berjamaah. Wa anta sholaita wahdak. Sementara engkau sholat isya sendirian. Meskipun kamu sholatnya 27 kali, tapi sendirian. Sholat berapapun tetap pahalanya satu. Tidak bisa dibandingkan dengan kami yang sudah sholat isya berjamaah. Fantabahtu, aku terkonsentrasikan ke situ. Wa ana maghmumun hazinun lidzalika, dan aku sangat sedih sekali karena hal tersebut. Nah, inilah para jamaah sekalian kisahnya Ubaidillah, ya, seorang sahabat yang benar-benar istiqomah menjalankan sholat isya berjamaah. Ada sebuah riwayat juga yang menceritakan, barang siapa orang yang sholat isya berjamaah, isyanya berjamaah, dan sholat subuhnya berjamaah, itu ditulis ka'annahu, seakan-akan dia sholat semalaman suntuk. Misalkan kita sholat isya di awal waktu, sampai kemudian sholat subuhnya juga berjamaah, itu kita dicatat ya malaikat pahalanya seperti kita sholat semalaman suntuk. Ada yang pernah praktek sholat semalaman suntuk dari isya sampai subuh? Dereng. Nah, maka biar kita mendapatkan pahala sholat sunnah semalaman suntuk, jangan sampai meninggalkan sholat isya berjamaah, meskipun hanya 2 orang saja, meskipun kita dalam keadaan musafir. Nah, dan yang paling penting adalah sholat subuh tepat waktu. Alhamdulillah saya sholat isya tadi tepat waktu. Sholat subuh berjamaah jam piro? Jam 09.00. Yang di sini ya. Tapi berjamaah sama siapa? Sama teman-teman sekamar. Ya. Tidur semuanya. Jadi, maka tidak. Yang dimaksudkan di sini adalah sholat berjamaahnya di waktunya, di waktu yang sholat itu didirikan. Ini semoga bermanfaat, kisah dari Ubaidillah ini menjadi kasih bagi kita. Apa? Ya, salah satu hal yang membedakan ciri kita sama orang munafik itu kata Rasulullah adalah sholat subuh. Ya, maka saking pentingnya sholat subuh itu sebagian ulama salafun saleh itu mengatakan jangan tidur 1 jam sebelum sholat subuh dan 1 jam setelah sholat subuh. Ya, biar apa? Kemuliaan itu ada bagi orang yang bangun 1 jam sebelum sholat subuh. Ya.
Idza talabal ula fa sahrul layali. Siapa yang menginginkan kemuliaan, maka hidupkan ya 1 jam sebelum subuh. Ngapain? Bu dzikiran, bu maca Quran, bu bertasbih, bu salat. Pokoknya 1 jam sebelum subuh bangun. Ngapain? Ya zikir la ilaha illallah astagfirullahaladzim. Ya mbek scroll astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nah kan nih bisa. Ya, PS-an itu kan Allahu Akbar lah gitu. Berzikir 1 jam. 1 jam sebelum sholat subuh. Dan diwanti-wanti, apalagi abah saya itu selalu wanti-wanti para santrinya, apalagi anak-anaknya, agar tidak tidur setelah sholat subuh. Kapan bolehnya? Apa itu namanya? Setelah masuk sholat duha. Ya, sholat duha. Minimal kita berangkat kerja itu sudah sholat duha. Kalau nggak ngandak ya di kantor. 2 rakaat. Insya Allah kebutuhan kita semuanya dicukupi oleh Gusti Allah. Gak usah panjang-panjang sholat duha itu. Kan sunnahnya sholat duha itu setelah baca Al-Fatihah baca Asy-Syams, wasyamsi wadduhaha. Kemudian rakaat kedua baca wadduha. Gak kuat sampean. Allahu Akbar. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi wadduhaha. Allahu Akbar. Boleh enggak? Boleh. Sah. Nggih. Biar apa? Biar kita melatih diri kita salat duha. Yang kedua, dhalin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Nah, lama-lama nanti lah hafal sendiri. Oh, ternyata saya sudah 1 tahun, 2 tahun kok gini terus, pengen ada kerentek di hatinya untuk menambah ayat-ayat tersebut. Ya, biar kita terlatih melaksanakan salat duha. Semoga kita ditakdirkan oleh Allah menjadi orang-orang hamba-hambanya yang senang melaksanakan ibadah berjamaah. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.